dulu. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di video vlog aku hari ini. Wah, hari ini apa ya? Hari ini anginnya kuat di sini. Nah, angin kuat cuy. Ya tuh sekitaran tuh berangin semua tuh. Udah kayak di mana aja ya kan. Rumput-rumput pada bergoyang-goyang. Pohon-pohon kuat lah di Riau hari ini, anginnya kuat banget ya. Belakang seru kan? Kalau di tempat kalian gimana? Ini informasi cuaca nih, pokoknya nih, informasi cuaca. Terbang itu orang di Gang Tepa, Kecamatan Medang Kampai. Nah itu ada orang saat tengah jalan deh, tengah jalan. Nggak tahu lah tuh. Kencang anginnya guys, kencang. Kita coba ke sana, ke base camp anak-anak sini. Di base camp ini guys. Tapi udah nggak pakai lagi base campnya, Terbengkalai. Base camp Terbengkalai namanya. Jadi ini kemarin dipakai buat nongkrong sama anak-anak sini. Wih, serem sih tempatnya. Berserakan coy. Kemarin diurus mereka ya, ini nggak terurus lagi. Ngeri ya kalau ada ular di bawah ini. Udah mau roboh coy. Itu ada semak-semak. Wih, ayam. Astagfirullahaladzim. Terkejut. Nanti roboh. Itu ada jalan guys, tapi nggak tahu jalan itu kemana. Kebun nih kan, kali orang dia punya kebun. Wih, anginnya coy, angin bersepoi-sepoi. Kenapa? Hah? Kok bisa? Kok tabrak sih? Hah? Ayo mak, sambung lagi lah ini. Kapan jatuhnya? Jatuh guys, patah guys, nggak ada air lagi kita nih. Kita harus rakit lagi. Kita beli teh lagi nih. Di teh sama elbow yang kesekian kalinya coy. Wah, keras berat rupanya, ini bukan asbes sembarang asbes ini ini triplek tapi nggak kuat menahan itu ya kan. Ini sampai lah nih. Iyalah, kalau pakai elbow ini sampai nih. Bisa ini bisa difungsikan, digunakan lagi nih pipa ini coy. Beli L sama elbow, selesai deh. Knopinya lepas dan bahan knopinya ini berat. Triplek, kalau triplek masih agak ringan coy. Ini bukan triplek. Itu yang anginnya, ampun.
daunnya pun juga berputar-putar. Ih, ada L. Bisa lagi. Kita dibakar dulu tuh. Dalamnya ya. Salah. Gampang lah itu kacang ya. Air ada nggak sih? Wih. Terbang guys. Saya ingin terbang angkat kabel nih. Yang ditakuti kabel aja nih. Kalau pohonnya tumbang ini kabel listrik, kabel jaringan internet. Nah, pindahin motor dulu, motornya panasan di situ, kepanasan. Bakar dong. Hah? Kalau bakar? Dibakar ya? Iyalah bakar lah. Mana coba? Bikin sambungannya itu pun juga dibakar aja. Saya ditaruh di sini ya, di bawah rerumputan ini. Kita parkir motornya di bawah rerumputan. Di bawah rerumputan. Mataharinya sudah ke sana. Tahu di mana? Taruh mana dulu nih kameranya guys. Begini sih lah. Oke, isinya aman kan? Kena panas. Bisa kan? Gampang ya. Jadi kalau udah dingin di sebelah sini baru nanti kita pindahkan ke sebelah sini. Yang ke samping. Matahari lagi di tengah-tengah, di atas kepala. Kalau udah sore baru mataharinya sebelah sana. Sini dingin. Sebelah sini.
Sementara di situ aja di bawah pokok-pokok ubi, ya kan guys. Oke, baiklah teman-teman, sekian dulu video vlog hari ini. Sampai jumpa di video vlogku berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.